logote khota kuribo. To hello, James, Caleb, hello. Honise madam. To Caleb, ami khan ke apni khan kinika hoise, kuntu din te apni khan ke enika uthai kena lui jaise, nohole kote log paise tahan ke, ami khan ke olop bhal koi dibo paribo? Acha, moi khan ke tai khan pra etu bona manu khan pra na, Tamil Nadu te Maja Church Company te kam pabo hoina moi khan ke puila puila pra contact kuri thake ase. Hoile bi moi khan ja tu te jai ase, tai khan osor te na. Acha. 17 te jai kena moi khan Kerala pra Sam te jai ase. 10 baji hoise na, 10 te jai kena. To moi khan eneka jai kena rati Tamil Nadu te 9:45 iman time te pongchise. Pongcha ase tai khan pra moi khan ke bunda manu ekjon ahi kena pick up kurise rati te. Eneka koi kena moi khan ke ekta hotel te rakhise, room ekta booking kuri kena. Kena moi khan ke de ek rati tu tate khumabole dise. James moi duijon ase. James tu Manipur laga ase, hoile bi tai bi anak ase. Eneka hoina etu rati tu moi khan hotel te khumaise, khumai kena gari nisina 18 te hobo. Morning te 10:45 iman time te ase, tai khan ahai kena moi khan ke, moi duijon ke pick up kuribole ahi ase. Gari loi kena ahi ase, tai khan three-jon manu ahi ase. Enika hoina moi khan, James moi duijon hotel pra hura time, hura kena aha time te, Orissa manu duijon bi moi khan gari te log paise. Tai duijon Orissa manu duijon tu gari te dhori kena pai ase. Enika hua tu moi khan gari te khusa time te tu tai khan pra eku koa nai. Moi khan ke bhal para introduce kurise, bhal para kotha koise, kote pra ase, kenika ase, ki kam kuribo, etu khan moi khan ekjon ke communication kuri kena bhal para kotha. Enika kuri kena olop piche piche te tu moi khan ke jungle jungle jaga te loi jai kena ekta ghor te moi khan ke loi jai ase. Etu bi manu nathaka laga ghor te ase. Etu laga jaga bi Orissa bi jungle jaga te ase. Bishi thanda jaga te ase. Manu kun bi nathaka jaga te moi khan ke loi jai ase. Ekta ghor te. Enika loi jai kena etu ghor pongja ase, moi khan ke, moi khan laga saman khan tai khan pra sob loi jai ase. Saman khan sob loi jai kena moi khan ke kiman ki ki saman ase, etu khan toh tai khan pra checking kurise. Loi kena moi khan laga mobile khan bi tai khan pra loi rakhi dise, moi khan mobile bi. Enika hoi kena moi khan etu laga mon te olop, etu tu ki company te kam kuribo koa tu kile enika hoise, moi laga mon te olop enika tu just kura ase, hoile bi eku koa nai. Last te tai khan pra koise, moi khan laga saman sob checking kura piche te, moi khan ke ki laga kam kuribole matise. Tai khan pra moi khan ke enika hudise. Enika huda piche te moi koise, moi khan tu Maja Shoes company te kam pabo hoina moi khan etu logote contact kuri kena ahi ase. Enika hoi kena moi khan kun logote bi moi khan help kuribole mangibole bi chance nai. Ki karne etu jaga te manu kun bi nai. Iman thanda jaga te ase. Moi khan pra tate etu room pra larai kuribo hoile bi moi khan eku kuribole napari enika hoi ase. Enika hoi kena tai khan pra koise, moi khan body laga kam nakuribo hoile tu ekjon ke 20,000 dibi. Ekjon 20,000 dise hoile tu moi khan ke tate pra phutai dibo. Ena koise. Ena koa ne moi khan bi niju niju laga sathi khan ke, niju niju laga family khan ke kotha contact koise. Etu kotha koa time te bi moi khan laga hath te phone dhuribole dia nai. Tai khan pra hath pra dhuri kena moi khan ke speaker kuri kena kotha kobi koine enika kobole dise. Enika hoina moi khan tu last te eku kuribole napare enika hoi ase. Tai khan manu tu Room te thaka time te tu seven manu ase. To tai khan ke tu chaku khan tu dhuri kena ase. Moi khan para hat para maribo, kinika kuribo hoile bi, moi khan para eku kuribole napari kena ase. To first Orissa manu duijon para 30,000 dise tai khan ke. Eneka hua, tai khan para dia biji te moi khan ke koise, gunda khan para. Tai duijon tu poisa di dise, tai duijon ke tu etia pothai dibo. James, moi duijon ke eneka koise. Ena koi kena, moi duijon tu thik ase, tai khan ke tu pothai dibo hoile tu, mane, moi duijon tu kineka hoile bi, niju laga local family bai hoina mangisile. Poisa moi khan bi kura khan te bi iman poisa nai, etu karne moi khan bi, moi la family khan bi poisa photabole napare. Eneka hoina la khan para koise moi ke. Thank you. Etia 30 minute time ase. Etu time te poisa 20,000 etu pa nai hoile tu, tai khan laga life tu etia khotom ase. Ena koise moi khan ke. Ena koina moi khan bi upai na thaka para kun kun ke kun sathi khan ase, etu khan ke sob manu ke contact kurise. Contact kuri kena poisa mangise, poisa pa nai. Eneka hoina last te moi khan para etu room para moi khan ke gari te loi jaise. Alag dusra jaga te. Tai khan para koise, etu dusra room te pongise, etu tai khan laga life tu khatam ase. Etia gari opor te poisa dise, etu tai khan ke moi khan gari para bahar te olai dibo, ena koise. To tai khan para eneka koa hisab te tu moi khan tu bachi nai. Eneka hoina moi tu ki kobo, gari opor pray kurise, pray kurise. Isor, moi ke kineka hoile bi ekta chance dibi. Tate para gunda khan laga hat para moribole tu moi mon nai. Etu karne ekta pray kurise. Eneka hoina tai khan para moi ke koise, moi pray kura time te, ki laga God te ke pray kurise. Moi ke ene chance ekta kotha koise. Ene koa time te moi koise, moi laga, moi pray kura tu Jesus ke moi pray kurise, ene koise tai khan ke. Moi ene koa time te tai khan para moi ke koise, tui kiman pray kuri dibi, tui laga God bi tui ke bachibole chance nadibo. Etia tui ke 15 minute bi baki ase. Etu piche te tui khan laga life tu khotom hobo, ena koise. Eneka hua ne last te moi eku kuribo napara para last te moi ki kurise tu, tai khan bera jaga bi jungle jungle jaga te berai kena hoise, etu time te tu manu ke help mangibole bi chance nai. Eneka hoina ekta jaga te moi khan junction te pongise, traffic jaga te pongise. Etu time te etia wala sathi James tu, tai tu life khotom ase. Moi tai ke koise, tui bi tui office thaka manu ke para tak maribo, para tak maribi. Moi bi moi office thaka manu ke para tak maribo hoina. Moi duijon eneka tai, moi duijon discuss kuri kena, etu ekta junction te moi hala kurise. Manu logote moi help mangise, bahar te thaka khan ke, moi khan eneka hoise hoina, moi bishi hala bi kurise gari bhitor te. Hoile bi gari bhitor te hala kura tu bahar te tu hunibo na nai tu khobore napare. Eneka hoina moi khan gari bhitor te ekjon ekjon ke mara mari bi bishi kurise. Eneka hoina etia moi laga sathi James, moi jon eku logote khara kurise. Khara kura piche te tai tu ketia ketia hoi kena gari laga age laga seat te pongji ase tai. Eneka hoina etu time te moi hisab te bhabna kura tu driver osor te thaka manu para tai ke moi khan chaku dhura, hat dhura side para tai laga matha ke thik para mari dise hobo. Enika hoina tai ke gari bhitor pra phirai dise. Enika hoina change kinika hoi ase, etu khan moi bi dikha nai. Moi osor te thaka manu khan ke, etu gunda khan logote moi enika rarai kuri thaka time te enika hoi ase. To change ke to gari opor pra tai khan turn kuri na phirai dise. Piche side te moi sa time te James laga body tu piche te giri kena pai ase. Moi enika dikhi ase. Enika hoina 5 minute nisina hobo. Gari te moi ekla pra bishi darai kurise, mara mari kurise. Enika moi khan charjon dura manu tu, Orissa manu duijon ke bi tai khan pra matha ke thik pra mari di kena, oko tai khan ke against na kuribole na pare, hisab te tai khan pra mari di. Moi ke bi mara tu bishi marise, hoile bi iman tak tu moi ke laga nai. Enika hoina moi enika gari bhitor te tai khan ke enika mara mari kurise. To moi ke chaku pra maribole, gora te katibole tai khan pra chaku ekjon pra dhuri kena dise moi. Moi osor te thaka manu ke. To hua time te moi chaku ke moi pra first dhurise. Moi laga hath te olop kati kena ase. Chaku pra moi ke etu, tate olop kati kena ase. To moi chaku te first dhura karne tai khan pra moi osor te chaku na pungsibo karne chaku khan sob logai dise etu gari bhitor te. Enika hoina last te Orissa manu duijon ke bi thik pra mari dise. Etu piche te tai khan pra Orissa manu duijon ke bi gari bhitor pra phirai dise. Gari tu running te ase. Orissa manu duijon phira piche te moi ekla ase, etu time te moi ke gora te katibo ena koise. Enika hua time te moi bi gari bhitor pra, moi laga ting pra gari door khuli kena moi gari bhitor pra moi jump kuri kena moi enika bachi ase. To moi ki jana dibole mon ase hoile tu, moi khan North East te thaka khan, kon hoile bi, moi khan North East thaka khan tate Kerala, Tamil Nadu, Bangalore te bishi thakibo. To moi khan, tai khan pra moi khan ke kot kot jaga te hoile bi kam ase, ki hoise, ju laga manu nathaka jaga te jabole tu mon nathakibe. Niju laga kokai bhai khan, niju jana manu khan thakisile tu, tate tu kam paisile tu jabole, birabole try kuribe. To etia tu moi khan tu iman dukh pai kena moi khan, to moi tu etia bachi kena ase, moi laga shadi tu etia life bi khotom hoise. To moi khan tu etia, etia kam kura khan bi, moi khan bi kineka kuribo hoina moi khan bi olop tu discuss kuribo lagibo. To moi khan bi enika tai khan pra ki ki kurise, ki ki moi khan bi follow kuri na thakise, to moi khan bi age te bi aro piche te bi moi khan ke bishi biya biya lagibole ase. Moi etu janai dibole mon ase sob manu. To piche te bi moi khan ke kun manu ke hoile bi enika biya manu logote log napabole bi moi bi tate pra pray kuri na moi bi sob manu logote pray kuri na Isu pra modot kuribole moi pray kuri na wait kuru. Acha, Mister Caleb, apni khan ke ki hoise, etu tu iman bishi dukh laga kahani ekta ase. Hoile moi khan etu bi jani bole mon jabo, apni khan enika jokhom hoi kena thakia time te, nohole etia ami khan logote nai, hoile bi James bi tate jokhom hoi kena thakia time te, apni khan ke kun khan pra hospital te anishe, etu bi apni khan jani bole mon jabo. Oh, moi khan tate pura gira time te Orissa manu bi kotha kobole napare na koi ase. To tai khan manu, Tamil Nadu manu ekjon ahise, etu gari pra ahise. Gari pra ahi kena moi tai khan ke help mangise. Moi khan enika enika hoise. Hoi kena moi tai khan ke help mangi kena karne tai khan pra ambulance ke mati dise, moi khan hospital te jabole. Enika hoina tai khan ambulance mati dise. Mati kena moi khan ambulance pra jai ase. Moi khan Orissa manu duijon, moi aro moi khan tinjon tu Ekta jaga ase na ase, hoile bi age piche enika giri kena ase moi khan tinjon na. Enika hoina moi khan tinjon tu ekta ambulance te loi kena tai khan pra Cherepur Government Hospital te moi khan ke loi ase. Tate loi jai kena loi ya piche te moi khan hospital te pungta James tu moi khan pungja piche te 1 minute, 2 minute iman late hobo. Koi kena alag ambulance para loi kena anise. Enika hoina moi khan te pongchise, etu time te tai khan police khan sob ete Tamil Nadu te thaka khan police khan moi khan ke ki hoise, keneka hoise, etu khan sob manu para huni kena, ahai kena moi khan ke uthi. To etu time te bi moi ekla para koi dise, Odisha manu duijon bi kotha khobore napare na hoi ase. Aro James, moi la sathi James bi kotha noholai kena enika hoi ase. To moi ekla para sob kiman manu ahise, police khan kiman ahise, etu khan ke moi sob manu ke, moi khan enika enika hoi kena, moi khan, tai khan para enika enika khan, enika jokhom paise, hoina koa piche tai khan para moi ke photo khan dikhai ase, tai khan para CCTV para photo loi kena etu khan dikhai ase moi ke. Kun kun manu ase, etu khan ase na nai, koina moi ke dikhi ase. Etu time te moi charjon manu tu moi photo ke dikha time te moi thik para etu khan tu sure ase hoina tai khan ke koi time te tai khan para thik ase hoile hoina tai khan para etu din para tai khan gunda manu khan logote dhuribole tai khan jai asile, etia tu tinjon manu tu paise enika hunise. Tinjon manu baki ase enika koise tai khan. Acha, tate choijon manu thake to tinjon ke arrest kurina ase aro tinjon etia bi pa nai na apni koa la hisab te? Tinjon manu tu paise koise, tinjon manu aro baki ase koise. Acha, to Mister Caleb, hunia laga hisab te apni bi Arunachal laga ase hoile apni bi yate Nagaland te thake koise aro James bi yate Nagaland te thaki thake laga ase koi thakishe. To apni jun bi yate thake time te jani jani kurina ekelogte jai kena tate kam kuribole ja laga ase na kenika ase? Etu tu alag alag ase. Moi la sathi James tu tui laga pura tate kam kuri thakise, security la kam etu. Moi tu Nagaland pura ahai kena ek hapta bi ase. Etu moi la sathi pura moi ke matise, tate kam ase. Kam kuribole tu ahibi koina matise. Tai osor te, osor te moi tai osor te ja laga ase. Nagaland pura ja time te tu moi ekla jai ase. Ja time te tu age te koa laga gunda khan la card tu moi Nagaland te ja time, Nagaland pura ja time te pai. Train te pai ase. Tu moi ekla ke dia nohoi, sob manu ke dise. Tu train khan ke, sob manu khan ke dise, tai khan pura. Moi hisab te bhabna kura tu tai khan card dia bi alag alag bonai kena, nakli la card bonai kena dise, enika bhabna kuri ase. Ki karne hoile tu, Orissa manu duijon ke pa gala card tu hoile, carton box la company te kam pabo, enika dise, enika koise. Aro moi ke pa la card te tu Massachusetts laga company la kam ase. Enika dikhi na pai ase moi la card te tu. To enika jai kena moi tu James moi duijon tu Kerala te moi la sathi laga tai khan laga room te jai kena log paise. Etu time te moi duijon Kerala te ek hapta ekta room te buhi. Enika hoi na Tamil Nadu te contact hoi na aha pai. Acha, to Mister Caleb, apni bi yate Nagaland te thake time te ki kam kuri thake yate? To moi Nagaland te thaka time te to moi kam tu eku kura nai. Ene sathi khan logote ene buya la, buya ase. Acha. To apni bi etia to wapas ahibole laga planning kuri ase na, tate buhi jabole ase na, kenika ase? Hoi, moi aji kali porsu nisina moi wapas ahibole planning kuri ase. Thik ase, thank you so Caleb, ami khan ke iman brave pra ahina apni laga enika kissa hunai dia karne ami khan apni ke bishi thanks junai dibole mon jai ase. Thank you. Moi bi. Etia hobo, sai thakibo TV. Robotic surgery available only in Swagat Super Specialty, Guwahati, Assam, in entire Northeast. छत की ढलाई कब की थी? कल। और आज तैयार और मजबूत भी। एक ही दिन सेटिंग, तभी तो चुनौती के लिए। Special and they on talent. However, students do require the right guidance and support at the right time. Assam Royal Global University and its incredible faculty and staff is always there to guide the students. They can make it a viable profession. There's always care and support in the form of teachers and guardians. Come, build your dreams at the Assam Royal Global University. Study BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati. At office,